Nunarput tamakkiisumik kammassappat nunatsinni innuttaasut 18-ileereersimasunit qummut ukiullit ikinnerpaamik 75 procentii akiuussutissamik kapitissimassapput. Pilersaarutillu pissusissamisut ingerlassappata aggustimi septembarimiluunniit tamakkiisumik ammaanissap pinissaa piviusorsiortoq Naalakkersuisut siulittaasuat oqarpoq. Tassa nakorsaanerup naliliinera imaluunniit innersuussinera massakkumut imaakallarpoq 75 procentiminngaanniit qummut nunatsinni kapitereersimanissaat aallaavigisaanik ammariartorsinnaanerput illersorneqarsinnaasumik pisinnaasoq. Qeqqata Kommuniani kommunalbestyrelsi nutaaq ullumi ivertinneqartoq pillugu aamma nutaarsiassiissaagut, allanittaaq nutaarsiassaateqarluta pingasunngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Coronavirusimut akiuussutissamik kapitereersimasut amerlassusaat suli killeqarmata nunatta ammaakkiartuaarnissaanut killilersuutit atuukkallarnissaannut pissutaasoq Naalakkersuisut siulittaasuat Múte Bourup Egede qeqqani takornarialerisut isornartorsiuinerannut akissuteqarpoq. Nunatta avataaniit tikittunut ammaasinerunissaanut suli piffissanngorsimanngitsoq Naalakkersuisut siulittaasuat oqarpoq. Massakkut taamaattoqarsinnaanngilaq, patsigalugu nunatsinni akiuussutissamik kapitissimasut suli amerlassusaat killeqarmat aammalu akiuussutissamik kapitereersimasut imminut tunillatsinnissamut illersuummik peqareeraluarlutik tuniluuttumik ingerlatitseqqissinnaanerannik periarfissaq annertummat. Nunatta nunanut allanut ammaqqikkiartuaarnera arriippallaarneqarlugu Qeqqata Kommuniani Arctic Circle Businessimeersut takornarianillu sullissisartut Naalakkersuisunut ippassaq isornartorsiuipput. Takornarialerisumik isigipput arriippallaartumik ammariartortugut. Danmarkimi Europamilu pissutsit Qeqqata Kommuniani takornarialerisut isornartorsiuinerminni tunngavilersuutigaat. Qallunaat Nunaat ammarnikuuvoq EU-mut kapitinnikuugaanni tikittariaannassaq karantæneqqaartariaqarnani. Soorunami nunatsinni taanna tuusinnaanngilaq, kapitereerput, vaccinereertereerput. Europamiittut iliorsimasinnaagaluartut uanga isumaqarpunga soorlu kapitereersimagaanni akiuussutissamik taava karantæneqqaarnissaq pisariaqassanngikkaluarlugu. Inuit 600 nunatsinnut sapaatip akunneranut tikissinnaalereeraluartut ulluni tallimani angerlarsimaannarnissamik piumasaqaat suli atuuppoq, maajillu 31-ata tungaanut atuukallassalluni. Ulloq manna tikillugu 8000-it sinnerlugit coronamut akiuusserneqarsimapput, qaammatinilu tulliuttuni amerlanerusut kapitereerpata killilersuinerit qasukaallatsinneqarnissaanik Naalakkersuisut pilersaaruteqarput. Nunatsinni akiuussutissamik kapitissimasut amerliartuinnarnera aallaavigalugu taassuma atorunnaariartornissaa ammaasivinnissarlu ikaarsaarfiujartuaartussaavoq. Ammaasivinnissamulli utaqqikatattut suli utaqqeqqilaartariaqassapput. Ersarissumillu tassa oqaatigereerparput aggustimi septembarimilu suut tamarmik massakkut ingerlasinnaappata nunatta ammavissinnaanera inissisimaffigilertussaasagipput. Nunarpulli tamakkiisumik ammassappat nunatsinni innuttaasut 18-ileereersimasunit qummut ukiullit ikinnerpaamik 75 procentii akiuussutissamik kapitissimassapput. Pilersaarutillu pissusissamisut ingerlanneqaannassappata aggustimi septembarimiluunniit tamakkiisumik ammaanissap pinissaa piviusorsiortoq Naalakkersuisut siulittaasuat Múte Bourup Egede oqarpoq. Nalilersuinerusussaavoq massakkut immaqa. Nunarput tamakkiisumik ammassappat minnerpaamik suna piumasaqaataasanersoq Naalakkersuisut siulittaasuata erseqqissumik ullumi oqaatigaa. Tassa nakorsaanerup naliliinera imaluunniit innersuussinera massakkumut imaakallarpoq 75 procentiminngaanniit qummut nunatsinni kapitereersimanissaat aallaavigisaanik ammariartorsinnaanerput illersorneqarsinnaasumik pisinnaasoq. 65-iniit qummut ukiullit kiisalu tunillatsinnikkut navianartorsiorsinnaasut amerlanerpaartaat maanna kapitissimalerput. Isorliunerusunilu innuttaasut 18-ileereersimasut akiuussusersorneqaleruttorlutik. Nuna tamakkerlugu innuttaasut 50-iniit 65-inut ukiullit juulimi akiuussusersorneqareernissaat pilersaarutaavoq. Pilersaarutillu malinneqaannassappata nunarput aggustimi septembarimiluunniit ammavissinnaavoq. Taamanikkussamulli innuttaasut 75 procentiinit ikinnerusut akiuussusersorneqarsimassagaluarpata nalilersuisoqaqqaassaaq. Tassa politikkikkut nalilersuisariaqassuugut taannalu piffissap taassuma tungaanut massakkut akiuussutissamik kapuinerit killiffianinngaanniit nalilersuiumaarpugut qanoq alloriarnerit tulliit tiguneqarumaarnersut. Taannalu qanimut partiit Inatsisartuni issiatitaqartut aammalu naalakkersuissusassaqartullu allat peqatigalugit naalakkersuisut ingerlakkumaarpaat. Aasaanerani sulinngiffeqarnerup nalaani inuit angalaleruttorneranni akiuussusersuinerit qanoq ataqatigiisarniarneqarnersut pillugit Múte B. Egede ima nassuiaavoq. Piffissami qanoruna kapuinissaq qanilligaangata nalunaarfigineqartarpoq innuttaasut qanoq qaqugulu akiuussutissamik kapuinerit ingerlanneqarnissaat. Taamaammat naalakkersuisuninngaanniit kaammattuup annerpaarpaat tassaavoq innuttaasut amerlanerpaat akiuussutissamik kapineqarnissaminnut tigusilluarumaartut. Nunatsinni akiuussusersuineq juunip 21-ani piareerissasoq nakorsaanerup marsimi oqaatiginikuugaluarpaa. Tamatuma kingorna kinguarteqattaarneqarpoq. Akiuussusersuinerlu septembarip aallaqqaataani piareerissasoq Naalakkersuisut ippassaq nalunaarutigaat. Naallu akiuussutissaq Johnson and Johnson Danmarkimi nunatsinnilu atorneqarniarunnaaraluartoq akiuussutissat naammattut pinissaat naatsorsuutaasoq taamanikkornissaanullu tamakkiisumik ammarnissaq pilersaarutaasoq Naalakkersuisut siulittaasuat naggasiivoq. Tassa massakkut pilersaarutit aammalu akiuussutissanik nunatta pissarsiarisartagai aallaavigalugit piviusorsiortuuvoq, taamaammat aamma ersarissumik oqariartuutigereerparput aggustip septembarip ingerlanerani nunatta ammavissinnaanera alloriarfiusinnaasutut takusinnaallutigu. Nunatsinni innuttaasut 80 procentii akiuussutissamik suli kapineqanngillat. Akiuussutissamik siullermeertumik kapitissimasut 8900-upput. Tasiilami akiuussutissamik kapuineq aqagu maajip arfernganni aallartissaaq, maajillu 14-iata tungaanut akiuussusersuisoqassalluni. Nunatsinni inuit pisinnaatitaaffii pillugit Siunnersuisoqatigiit piumasaqaatinik naammassinninnissaminnut Naalakkersuisunit aningaasanik pingasoriaataasunik noqqaassuteqarput. Siunnersuisoqatigiimmi ukiumut sulinissaminnut 915.000 koruunit Naalakkersuisunit pissarsiarisarpaat. Siunnersuisoqatigiinni ilaasortat qulit nammineq kajumissutsiminnik suliaqartuupput. Siunnersuisoqatigiilli Naalakkersuisunit aningaasat pissarsiarisartakkatik atorlugit inatsisitigut piumasaqaatinik najoqqutassanik imaluunniit innuttaasunut inuit pisinnaatitaaffiinik illersuisuunissamik suliaqarnissaannut naammanngillat. Aningaasanut inatsit kingullermi allaqqasut naapertorlugit siunnersuisoqatigiit aningaasalersorneqarnerat ukiunut tulliuttunut taamaaginnassasoq tunngaviuvoq. Tamannali ukiut tamaasa isumaqatigiinniutigineqarsinnaavoq. Nuummi Hotel Hans Egedemi erfalasoq ullumi qiteqqusimasoq takuneqarsinnaavoq. Akunnittarfimmimi piginneqataasoq Karl Juul 77-inik ukioqarluni sivikitsumik napparsimareerluni toquvoq. Karl Juul ukiorpassuarni, tassa ukiut 45 sinnerlugit, nunatsinni namminersortuuvoq, Helge Tangilu akunnittarfiuteqarnertik ilisimaneqaatiginerullugu. Karl Juulip qalipaasutut ilinniakkani Danmarkimi naammassigamiuk Sisimiunut nuuppoq. Tassanilu ukiorpassuarni suleqatigisani Helge Tang 1976-imi suleqatigilerpaa. Ilaatigut Sisimiuni Maniitsumi Nuummilu akunnittarfiuteqalerlutik. Hotel Godthåb 1988-imi pisiaraat, kingornalu nunatsinni akunnittarfinni tusaamaneqarluartut ilaat Hotel Hans Egede pilersillugu. Akunnittarfiup taassuma saniatigut akunnittarfik nutaaq HHE Express aamma sanatippaat, tamatumalu saniatigut illuutileqatigiiffik Imeqarfik ApS milliardit affaannik naleqartussanik sanaartortussaq 2020 naajartornerani pilersitseqataaffigisaanut ilaavoq. Karl Juul maajip aqqarnanni Horsensimi ilisaassaaq, maajillu qiteqqunnerani Nuummi eqqaaniaalluni naalagiaqatigiittoqarumaartoq Nikolaj J. Nissen tusagassiuutinut nalunaaruteqarpoq. Inatsisartuni ilaasortatut sulinngiffeqartoq Naleqqameersoq Jens Napaattooq Inatsisartuni ataatsimiititaliani siulittaasuuffeeruppoq. Taassuma angerlarsimaffimmini inooqatiminut tujorminartumik oqaluussinini meeqqamit filmiliarineqartoq inoqatinut attaveqatigiittarfitsigut ingerlaartinneqareersorlu ilaqutariittut katsorsartinnissartik salliutinniaramiuk sapaatip akunnera kingullerli sulinngiffeqalerpoq. Jens Napaattooq, Naleraq. Jens Napaattooq ataatsimiititaliami pingaarutilimmi, tassa aningaasaqarnermut akileraartarnermullu ataatsimiititaliap inuttalersornerata kinguninngua siulittaasussatut inissinneqarnerani Naalakkersuisunut illuatungiliuttut Siumut Demokraatillu Inatsisartut ataatsimiittarfianiit aniapput. Tamatuma saniatigut Jens Napaattooq aalisarnermut, piniarnermut nunalerinermullu ataatsimiititaliami siulittaasutut aprilip 27-ani ivertinneqaraluarpoq. Naalakkersuisooqatigiilli Inatsisartuni gruppiata siulittaasoqarfimmut immikkut ittumik oqaluuserineqarnissaa qinnutigereeraalu ataasinngormat matoqqasumik ataatsimiinnermi Jens Napaattuup siulittaasuujunnaarnissaa aalajangiunneqartoq Sermitsiaq.AG allappoq. Jens Napaattooq taarserlugu partiiqataa Paneeraq Olsen aningaasaqarnermut akileraartarnermullu ataatsimiititaliami siulittaasunngorpoq. Aalisarnermut, piniarnermut nunalerinermullu ataatsimiititaliami Inuit Ataqatigiinneersoq Hans Aronsen siulittaasunngorluni. Inuit Ataqatigiit Inatsisartuni gruppiani siulittaasup Inatsisartuni nutaanik ataatsimiititaliani inissiinerit pillugit ima allappoq. Jens Napaattuup piffissami aalajangigaanngitsumi napparsimalluni sulinngiffeqarniarluni qinnuteqaataa siulittaasoqarfimmi akuerisaasoq tunngavigalugu nutaanik ataatsimiititaliani inissiivugut, naalakkersuisooqatigiit isumaqatigiilluta. Jens Napaattuup ataatsimiititaliani siulittaasuujunnaarsinneqarnera pillugu Naleqqami siulittaasoq Hans Enoksen oqaaseqarusunngilaq napparsimalluni sulinngiffeqartut pillugit oqaaseqarusunnani nassuiaatigalugu. Naalakkersuisut siulittaasuat Múte Bourup Egede aamma tamanna pillugu oqaaseqarusunnani KNR-imut oqarpoq, apeqqutip Inatsisartuniinnera tunngavilersuutigalugu. Jens Napaattooq Inatsisartuni ataatsimiititaliani siulittaasuujunnaarnini pillugu oqaaseqarusunnani KNR-imut ullumi aamma oqarpoq. USA-mi innuttaasut inersimasut ikinnerpaamik 70 procentiisa coronavirusimut akiuussutissamik juulip sisamaani kapineqarsimanissaat USA præsidentiata Joe Bidenip USA-mi akiuussusersuinermi anguniakkat nutaat ippassaq saqqummiukkamigit oqaatigaa. Akiuussuserneqarsimasullu amerliartuinnarneri præsidentimut neriulersitsivoq. The light at the end of the tunnel is Allaanngilaq sullorsuakkoorluni qaamaneq qanilliartorluni alliartuinnalersoq. Amerikamiut pilliuteqarnissigut tamanna anguarput, kikkuunerput pitsaanerpaamik takutipparsi amerlanerpaallu akiuussuserneqassappata pisariaqartippatigit. Qaammatit marluk qaangiuppata inuiattut namminiilernitsinni ullorititami aamma virusimit aniguinissarput nalliuttorsiutigigisigu. Pisinnaavugut, taamaaliorusuppugullu. God bless you and may God protect our troops. Thank you. Qeqqata Kommuniani kommunalbestyrelsi nutaaq ullumi ivertinneqarpoq. Siumut, Atassut, Inuit Ataqatigiit suleqatigiittussanngorput Naleraq kisiartaalluni illuatungiliuttussanngorluni. Qeqqata Kommuniani marlunnik illoqarfeqartumi arfinilinnillu nunaqarfeqartumi politikkikkut aquttussat ullumi inissitsiterput. Malik Berthelsen Qeqqata Kommuniani borgmesterinngoqqippoq. Siumut arfinilinnik ilaasortaatitaqalertoq Inuit Ataqatigiit pingasunik ilaasortaatitaqalerpoq. Atassut marlunnik illuatungiliuttullu Naleraq aamma marlunnik ilaasortaatitaqalerluni. Hans Enoksen Naleqqameersoq Inatsisartuni siulittaasuunermi nalaani kommunalbestyrelsimit sulinngiffeqassammat Steffen Johansen ilaasortanngorpoq. Mimi Karlsen Inuit Ataqatigiinneersoq Naalakkersuisuni ilaasortaanerata nalaani Malia Larsen Rosing kommunalbestyrelsimi aamma ilaasortanngorluni. Borgmesterip kommunalbestyrelsimi ilaasortanngortut ukiuni sisamani suleqatigilikkani Qeqqata Kommuniani imaannaanngitsumik unammilligassaqarmat suleqatigilluarnissaat oqalugiarnermini ilaatigut oqaatigaa. Naggataatungaatsigut ullormi ilissinnut pingaartumi pikkunaallisarinianngikkaluarlunga imaannaanngitsumik unammilligassaqarnerput ilissinnut eqqaasitsissutigerusuppara. Tassami utoqqalisartut amerliartornerat ilutigalugu inulerisut inissiallu amerlanerusut pisariaqartinneqalertussaapput. Siusinaartumik sulisinnaajunnaarnersiutillit 60-it ataallugit ukiullit sulilaartalernissaat anguniarlugu inatsit malillugu sulisinnaanerisa nalilersuivigineqarnissaat nuna tamakkerlugu iluatsinnikuunngilaq. Meeqqat suli amerlavallaartut angerlarsimaffiup avataanut inissinneqartarput. Inuusuttut amerlavallaartut ilinniagaqaratillu suliffeqanngillat. Taamaattumik qulaani taakkartukkama iluatsinnissaat angussagutsigu partiit tamatta atorfilittagullu peqatigalugit pitsaasumik tatigeqatigiillutalu suleqatigiinnissarput assorujussuaq pingaaruteqarpoq. Borgmesteriussagaanni pisuni assigiinngitsuni oqalugiarnissat suliassat pingaartut ilagaat. Oqalugiusiornermi suut pingaartinneqartarpat? Oqalugiaat tusarnaartunut qanoq sunniuteqarsinnaava? Qanoq inuiaqatigiinnut allannguisinnaava? Malik Berthelsen borgmesteritut ivertinneqarnermini oqalugiaatissaminik piareersartoq alakkarparput. Oqalugiaat. Siullermik soorunami innuttaasunut uannik taamak annertutigisumik tatiginnillutik borgmesteritut. Malik Berthelsenip kommunalbestyrelsip ivertinneqarnissaanut allaleruttorpaa. Borgmesteritut sassartinneqareeruma oqalugiaatissara massakkut suliarivara. Taava qanoqqissaaq oqaaseqassanerlunga eqqarsarujoorpunga. Qeqqata Kommuniani kommunalbestyrelsinngortussat maani ataatsimiittarfimmi siullermeerlutik ullumi ataatsimeessapput. Malik Berthelsenillu oqalugiaatissami allannerani ukiut sisamat siornatigorniit pissangannginneruvoq. Eqqissisimanerugunga sungiussisimanerullunga ila siorna imaluunniit kingullermik borgmesterinngoqqaartussanngorlungalu aatsaat soorlu kommunalbestyrelsinngortussaallugu taamani pissangallungalu misigissutsitsigut pikkusunnikuuvunga. Taama massakkut eqqissisimavunga kisianni soorunami ulloq pingaartuummat erfalasoq amoriarlugu suliartorpunga. Massakkut sisamassaa ingerlavoq kisianni imaassinnaasoq naaligiga. Eqqaamavallaanngikkigaana kingullermik qanoq oqalugiaateqarnerlunga. Kisianni eqqaamalaarpara taamanikkut soorunami oqariartuutigalugu akisussaaffimmik annertuumik innuttaasuninngaanniit pisussaaffilerneqartugut. Taavalu suliassaqartugut imaannaanngitsunik soorunami aamma massakkut uani taamaaqqissaaq. Qanoq oqalugiassanerluni eqqarsaatigilluarpasippaa. Oqalugiaammini innuttaasut eqqarsaatissinnissaai anguniartarpaa. Nalunngilara soorlu aaqqinniakkagut kommunitut kisimiilluta aaqqissinnaaneq ajorlutigit taamaammat oqalugiutissanni anguniarsarisarpara innuttaasut eqqarsaatissinnissaat, tassami inooriaatitsinnik eqqarsartariaatitsinillu allanngortitsinitsigut aatsaat isumaga malillugu anguniakkagut anguneqarsinnaagamik. Taamaammat taanna pingaartittarpara. Piffissaq annertoorujussuaq oqalugiusiornermut atortarpara. Naatsorsuutigaarput aamma innuttaasut tusarnaartussaammata taakkununnga aamma anngutissasoq soorunami neriuutigivara. Soorunami siullermik innuttaasut uannik taamak annertutigisumik tatiginnillutik borgmesteritut ingerlaqqinnissannik kissaateqarnerannut soorunami aamma partiit tamarmik uannik innersuussinerannut uumammik pisumik qujarujussuarpunga. Qularnanngilaq Malik Berthelsen borgmesteritut ukiuni sisamani tulliuttuni arlalissuariarluni oqalugiartarumaartoq. Taanna borgmesterillu allat oqalugiartarnissaannik iluatsitsilluartarnissaannik kissaappagut. Uagut aqagu maanngaanniit nutaarsiassanik saqqummeeqqikkumaarpugut, tamakkuuppulli ullumikkut nutaarsiassaatigut, unnussiorluarisi.